Sabi antar. Kita ko bayabas hinog sa ubo sa yuta. Napay mga bayabas diri. Kat-kat mis buntod diri guys. Nakam diri sa bukid. Maya kuan taning mahapit taning kuan. May muan ba mga yabas. Bayabas Bisaya kay gagmay. Ay daw ang herbal diri guys, oh. Kuan. Tawag ani kay gabon. Ay daw mga herbal diri sa bukid. Herbal sa bukid na naidaghan. Gabon, daghan ni siya benefits. Daghan jud na siya benefits guys kay sama anang gabon nga lapuan. Wa kay kapatutoy sa bata, pwede rin na siya magamit sa bata kay nagikoy na kailang gabon lagi nang gigamit no, nabuhi ra gyud siya. Nga naputay nakita diri nga kuan daw na siya kanang palya. Nga naay batong nindot jud ang nature sa bukid guys kay madaghan jud ka nga makita nga mga organic nga mga utanon. Sama ni guys, oh, nindot kesta na ng ilang kalbasa diri. Wajay kanang kuman. Nabitay na siya, wajay siya natangtang. Sayang kay bugaton. Ligon makay siya gikatayan. Nga, kung naapod sila tubig diri atabay ang tawag ani. Abundag yun ang bukid guys, no? Bisag bukid na agihapon sila tubig. Kung ano lugar diri sa Kantipay. Mani ang lugar sa natawhan sa ako ang amahan ng ilahang bukid. Nindot kayo dagan kay manggan bugnaw ang panahon, nindot gid kay ang nature nya libutangan ni siya net kay para dili mahugan og sagbot. Gari ra ta kutob. Thank you for watching.